Sebab itu tuan-tuan, kalau kita belajar ilmu tasawuf dan ahli tasawuf, kita memang diajar doa. Ya Allah, bukakanlah berbagai hijab yang melindungi pandangan hati aku, pandangan roh aku. Ini memang biasa. Siapa yang tak belajar tasawuf, dia mungkin tak pernah mendengar. Dalam pengalaman saya, bila saya belajar tasawuf dan tarekat, barulah jumpa. Ya Allah, hampirkanlah diri zahir dan batinku kepada Engkau sehampir-hampir. Tunjukkanlah ya Allah jalan agamamu yang benar. Bukakanlah ya Allah berbagai hijab yang melindungi, menutupi pandangan mata hati aku, pandangan roh aku ya Allah. Itu doa. Daripada doa itu pun kita dah faham. Bila Allah kabulkan doa kita, maka diangkatlah, dikasyafkanlah berbagai hijab. Karena itu mujahadah itu dinamakan mujahadah al-kashfi. Mujahadah yang berakhir dengan Allah kasyafkan berbagai roh, berbagai hijab yang melindungi pandangan roh dan pandangan wal ibtina. Lalu pandangan roh, pandangan mata hati nampak rahsia-rahsia Allah di alam malakut dengan terang, seperti memandangnya dengan mata kepala. Inilah yang diistilahkan musyahadah. Musyahadah itu ialah melihat tanda-tanda kewujudan Allah, keagungan dan kesempurnaannya sebagai ilahul alamin, sebagai rabbul alamin. Dilihat dengan terang tanpa ada keraguan, seolah-olah orang tersebut melihatnya dengan pandangan mata kepala. Lalu juga saya dah sebutnya, kita ni rata-rata iman kita di tingkat syahadah. Sedikit bilangan di antara kita yang berjaya meningkatkan iman ke tingkat musyahadah. Kerana syahadah kita ucapkan di lidah saja, kita berilmu pada akal. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tapi hakikat syahadah kita ni, kalau Allah sampaikan kepada hakikat syahadah kita, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, itulah dinamakan musyahadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail. Awalam yanzuru fi malakutis samawati wal ard. Wa ma khalaqallahu min syai'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati sekalian, semana bulan Rajab, maka pada malam ini saya ingin menjelaskan sebahagian daripada pengajaran atau pemikiran yang berkaitan dengan Isra dan Mi'raj. Selama ini yang kita faham ialah hanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam saja yang di-Isra Mi'rajkan oleh Allah. Memang benar, hanya Nabi kita Muhammad SAW saja yang di-Isra' Mi'rajkan oleh Allah dengan tubuh badan dan ruhnya sekali. Di samping itu ada manusia-manusia lain yang telah di-Isra' Mi'rajkan oleh Allah dengan rohnya sahaja tanpa tubuh badan.
Dan kita pun diperintah oleh Allah supaya melakukan Isra' Mi'raj dengan ruh tanpa tubuh badan. Nabi Allah Ibrahim alaihissalam di-Isra' Mi'rajkan oleh Allah dengan ruhnya saja, tanpa tubuh badan. Allah berfirman pada ayat 75 surah Al-An'am, Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ard waliyakuna minal muqinin. Demikianlah kami ajarkan, tunjukkan resi-resi kami di alam malakut, kejadian-kejadian di langit dan kejadian-kejadian di bumi. Nabi Muhammad SAW di-Isra' Mi'rajkan, tujuannya disebut oleh Allah linuriyahu min ayatina. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Linuriyahu min ayatina. Kalimat linuriyahu min ayatina. Nabi Ibrahim disebut wa kadzalika nuri Ibrahim. Demikianlah kami perlihatkan, ajarkan, tunjukkan kepada roh hati Nabi Ibrahim alaihissalam resi-resi kami yang berada di alam malakut, kejadian-kejadian di langit dan di bumi. Ini berarti Nabi Ibrahim rohnya di-Isra' Mi'rajkan oleh Allah ke alam malakut, kejadian-kejadian yang terletak di kawasan langit di atas. Itu juga kejadian-kejadian yang letak di kawasan bumi. Kan sama tuan-tuan. Bedanya Rasulullah dengan tubuh badan dan roh sekali. Nabi Ibrahim hanya dengan roh. Umat Nabi Muhammad yang digelarkan oleh Allah dengan gelaran ulul albab juga di-Isra' Mi'rajkan oleh Allah dengan rohnya tanpa tubuh badan. Coba kita pahami ayat 190 surah Al-Imran. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil li ulil albab. Ini maksudnya sama dengan apa yang Allah lakukan terhadap Nabi Ibrahim. Walaupun tidak ada disebut nuri, ya. Sesungguhnya, inna sesungguhnya, fi khalqis samawati wal ard, di dalam alam malakut, kejadian-kejadian yang terletak di langit, begitu juga di alam malakut, kejadian-kejadian di bumi. La ayatin li ulil albab, terdapat tanda-tanda yang menunjukkan kewujudan Allah, keagungan dan kesambuan Allah sebagai ilahul alamin, sebagai rabbul alamin, yang dapat dilihat oleh ulul albab.
Maknanya ulul albab ini rohnya diisra' mi'rajkan oleh Allah untuk melihat, menyaksikan berbagai resi-resi Allah yang terdapat di alam malakut, kejadian yang di langit dan di bumi, dan juga dalam peredaran masa malam dan siang. Sama tuan-tuan. Ulul albab ni betul-betul sama apa yang berlaku pada Nabi Ibrahim. Diisra' mi'rajkan oleh Allah rohnya tanpa jasadnya. Kemudian ini ayat 190 surah Al-Imran. Kemudian Nabi Allah Musa juga diisra' mi'rajkan oleh Allah rohnya tanpa jasadnya. Akhir ayat 143 surah Al-Imran, surah Al-A'raf. Akhir ayat 143 surah Al-A'raf. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin. Ayat ini juga tuan-tuan, kalau kita faham, Nabi Musa dikurniakan oleh Allah mi'raj dengan roh tanpa jasad. Karena itulah maka pandangan hati, pandangan roh Nabi Musa dapat melihat resi-resi Allah di alam malakut. Jadi tuan-tuan, sebenarnya kalau kita faham, yang diisra' mi'rajkan dengan tubuh badan dan roh sekali hanyalah Nabi Muhammad. Tapi yang diisra'kan oleh Allah rohnya tanpa jasadnya, tanpa tubuh badannya, itu ramai. Tujuan Rasulullah diisra' mi'rajkan oleh Allah dengan tubuh badan dan rohnya ialah supaya Allah menambahkan, dengan tujuan Allah menambahkan, meningkatkan ilmu yang ada pada Rasulullah SAW, ditingkatkan lagi. Itulah yang terkandung dalam perkataan linuriyahu. Untuk kami perlihatkan, kami ajarkan, kami tunjukkan berbagai resi-resi kami di alam malakut. Kejadian di langit dan di bumi. Sepanjang perjalanan Rasulullah pergi dan balik ketika Isra' dan Mi'raj, Nabi dapat mempelajari. Atau Allah limpahkan terus ke dalam hati Rasulullah berbagai ilmu yang berkaitan dengan Allah dan kejadian. Sehingga karena itu maka Rasulullah menjadi orang yang, manusia yang paling banyak ilmu. Tidak ada makhluk yang punya ilmu lebih daripada Rasulullah. Karena itulah maka Rasulullah paling takut kepada Allah, paling taat kepada Allah, dan tawakalnya, pergantungan hatinya kepada Allah sempurna. Sebuah hadis Nabi, Nabi kita Muhammad SAW bersabda, "Ana a'rafukum billah." Aku adalah
manusia yang paling kenal Allah di kalangan kamu. Ini kan Nabi Muhammad menjelaskan bahawa dirinya adalah orang yang paling kenal Allah, paling banyak ilmu tentang Allah dan resi-resi kejadian. Wa asuddakum khawfan minhu. Karena itu aku paling takut kepada Allah berbanding dengan kamu. Wa ma adri ma yaf'alu bi wala bikum. Dan aku tak tahu apakah nasib aku di akhirat nanti. Begitu juga aku tak tahu apakah nasib kamu di akhirat nanti. Walaupun kamu umatku beriman kepada Allah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya dah selalu terangkan ya, berdasarkan kepada sebuah hadis Nabi kita Muhammad SAW, ilmu itu dua. Al-ilmu ilmani. Yang pertama, ilmun sabitun fil qalbi. Yang pertama, ilmu dalam hati. Yang kedua, ilmu di dalam akal. Ilmun sabitun fil qalbi fadzaka ilmun nafi. Wa ilmun fil lisan fadzaka hujjatullah ala ibadi. Ringkasnya, dalam Islam ni ilmu berkaitan dengan Islam ada dua. Dalam hati, satu lagi di akal. Ilmu yang pada akal inilah yang selalu diistilahkan dengan berbagai istilah. Ilmu syariat, ilmu zahir. Yang di dalam hati inilah ilmu hakikat, ilmu batin. Ma'rifatullah. Kalau kita belajar ilmu tauhid dengan kita gunakan akal, itulah ilmu tauhid. Setinggi mana pun, sejauh mana pun kita belajar mengenal Allah, resi-resi Allah dan kejadian, melalui ilmu tauhid dengan akal, itu dinamakan ilmu. Tapi bila ilmu itu didapati dengan menggunakan hati, itu bukan lagi ilmu. Ilmu itu sudah ditingkatkan oleh Allah menjadi makrifah. Ini bukan istilah saya, istilah yang digunakan oleh ulama tasawuf. Antaranya Imam Ghazali. Imam Ghazali kan meninggalkan kata-kata yang sangat berharga mengenai makrifah. Kata beliau, fa ma'rifatullahi. Ini bukan ilmu ya. Fa ma'rifatullahi. Adapun ma'rifatullah, ini ilmu dalam hati dia. Wa sifatihi wa af'alihi. Makrifat tentang sifat dan perbuatannya. La tukhsal bi ilmil kalam, tidak akan dapat dicapai dengan mempelajari ilmu tauhid, ilmu kalam. Balil kalamu mani'an laha wa hijaban anha. Bahkan jika seorang itu terus belajar ilmu tauhid, maka usahanya mempelajari terus menerus ilmu tauhid itu menjadi penghalang untuk dapat ma'rifatullah dan menghijab daripada dapat ma'rifatullah. Wa amma khusuluha, adapun untuk mendapatkan ma'rifatullah itu bil mujahadah, dengan cara mujahadah yang khusus. Apa alasan Imam Ghazali? Karena Allah berfirman dalam Quran, Bismillahirrahmanirrahim, walladzina jahadu
inna lanahdiyannahum subulana. Dan mereka yang bermujahadah, melakukan mujahadah untuk mengenal kami, nescaya kami akan hidayahkan jalan-jalan mengenal kami. Ini tuan-tuan. Tapi kata-kata Imam Ghazali itu tidak habis setakat itu, tuan-tuan. Tidak habis setakat itu saja. Diterangkan oleh ulama kemudiannya. Apakah, bagaimanakah cara mujahadah yang dimaksudkan oleh Imam Ghazali ini? Lebih kurang 300 tahun kemudian, ya. Karena Imam Ghazali meninggal dunia tahun 505 Hijrah. Kira-kira 300 tahun kemudian muncullah seorang ilmuwan yang terkenal, Ibnu Khaldun. Meninggal dunia tahun 808 Hijrah. Ibnu Khaldun memang hebat ketokohannya dalam bidang ilmu. Sebenarnya beliau bukan hanya pakar dalam bidang sejarah. Beliau juga seorang sufi. Jadi Ibnu Khaldun, tuan-tuan, menjelaskan, menyambung penjelasan apa yang dimaksudkan oleh Imam Ghazali mujahadah untuk mendapatkan ma'rifatullah. Kata Ibnu Khaldun, mujahadah ada 3 jenis. Ada berapa jenis? 3 jenis. Jenis yang pertama, mujahadah takwa. Ini rata-rata kita melakukan mujahadah takwa. Kata Ibnu Khaldun, mujahadah takwa itu maksudnya seseorang yang taat kepada Allah, lakukan apa yang disuruh, tinggal apa yang dilarang, dengan tujuan supaya di akhirat nanti dapat masuk surga terlepas daripada siksa neraka. Ini rata-rata kita inilah mujahadah takwa. Yang kedua, kata Ibnu Khaldun, mujahadah istiqomah. Ibnu Khaldun menerangkan mujahadah istiqomah itu ialah seseorang mukmin yang taat kepada Allah, buat apa yang suruh, tinggal apa yang dilarang, secara bersungguh-sungguh. Mudah-mudahan di akhirat nanti dapat balasan yang lebih baik, dapat pahala yang lebih banyak, lebih besar. Ini dinamakan mujahadah istiqomah. Tapi mujahadah jenis pertama, kedua ni tidak mampu untuk menjalani Isra' Mi'raj dengan ruh. Jadi Ibnu Khaldun kata, mujahadah yang ketiga ialah mujahadah al-kasfi wal ittila'i. Mujahadah yang berakhir dengan Allah kasyafkan berbagai hijab yang melindungi pandangan ruh, pandangan mata hati. Semua hijab itu diangkat oleh Allah yang selama ini menutupi pandangan mata hati, pandangan roh. Kita juga akan dapat itu, tuan-tuan, bila kita mati. Bila roh kita terpisah dari jasad, roh kita sudah bebas, tidak ada hijab lagi. Roh kita original. Jadi
mujahadah al-kasfi wal ittila. Bila berbagai hijab yang melindungi pandangan mata hati, pandangan roh diangkat oleh Allah, dikasahkan oleh Allah, maka resi-resi Allah di alam malakut nampak dengan jelas. Ittila. Mujahadah inilah tuan-tuan, kasfi wal ittila ini yang berakhir dengan kita dikurniakan Allah Isra Mi'raj dengan roh tanpa jasad. Kita dengar abang sebentar. A'udzubillahi Bismillahirrahmanirrahim. Kita sambung sebentar tuan-tuan. Jadi Ibn Khaldun menjelaskan mujahadah al-kasfi wal ittila. Itulah yang kalau kita amalkan, roh kita akan di-Isra Mi'rajkan oleh Allah ke alam malakut, kejadian di langit dan di bumi. Yang kita akan dikurniakan oleh Allah ma'rifatullah. Sebab itu tuan-tuan, kalau kita belajar ilmu tasawuf dengan ahli tasawuf, kita memang diajar doa. Diajar doa. Ya Allah, bukakanlah berbagai hijab yang melindungi pandangan hati aku, pandangan roh aku. Ini memang biasa. Siapa yang tak belajar tasawuf, dia mungkin tak pernah mendengar. Saya dalam pengalaman saya, bila saya belajar tasawuf dan tarekat, barulah jumpa. Ya Allah, hampirkanlah diri zahir dan batinku kepada Engkau sehampir-hampirnya. Tunjukkanlah ya Allah jalan agamamu yang benar. Bukakanlah ya Allah berbagai hijab yang melindungi, menutupi pandangan mata hati aku, pandangan roh aku ya Allah. Itu doa. Daripada doa itu pun kita dah faham. Bila Allah kabulkan doa kita, maka diangkatlah, dikasyafkanlah berbagai hijab. Ini karena itu mujahadah itu dinamakan mujahadah al-kasfi. Mujahadah yang berakhir dengan Allah kasyafkan berbagai roh, berbagai hijab yang melindungi pandangan roh dan pandangan hati. Wal ittila, lalu pandangan roh, pandangan mata hati nampak rasi-rasi Allah di alam malakut dengan terang, seperti memandangnya dengan mata kepala. Inilah yang diistilahkan musyahadah. Al-musyahadatu hiya ru'yatu ayatil haqqi bil basirati min ghairi subhatin ka'annahu ra'ahu bil aini. Musyahadah itu ialah melihat tanda-tanda kewujudan Allah, keagungan dan kesempurnaannya sebagai Ilahul Alamin, sebagai Rabbul Alamin. Dilihat dengan terang tanpa ada keraguan, seolah-olah orang tersebut melihatnya dengan pandangan mata kepala. Lalu juga saya dah sebut kita ni rata-rata iman kita di tingkat syahadah. Sedikit bilangan di antara kita yang berjaya meningkatkan iman ke tingkat musyahadah. Karena syahadah kita ucapkan di lidah saja, kita berilmu pada akal saja.
asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tapi hakikat syahadah kita ni, kalau Allah sampaikan kepada hakikat syahadah kita, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, itulah dinamakan musyahadah. Tuan-tuan dan puan sekalian, Ibnu Khaldun dia kata mujahadah al-kasbi wal itila' ini tidak boleh dilakukan dengan cara sendirian. Buat-buat sendiri tak boleh. Mesti dilakukan di bawah pimpinan seorang guru, seorang syekh mursyid yang memang biasa, ya, dan telah dikurniakan oleh Allah biasa dengan mujahadah al-kasb wal itila', dan pernah dikurniakan oleh Allah musyahadah. Tanpa bimbingan guru tidak boleh. Kata Ibnu Khaldun, wajib. Kalau tak ada bimbingan guru tidak boleh. Walaupun dia seorang alim besar. Contohnya apa, Imam Ghazali. Ya. Apa kurangnya Imam Ghazali ilmunya? Dia nak melakukan mujahadah ni, tuan-tuan, dicari guru, cari seorang sufi. Dia berjumpalah seorang sufi yang bernama apa itu, saya lupa nama dia. Tapi salah seorang guru dia yang lain ialah Ali Farmidi, Syekh Ali Farmidi. Saya dah melawat dua-dua makam, Imam Ghazali dan Ali Farmidi, guru dia. Makamnya berdekatan, tapi taklah dekat sangat, lebih kurang kira-kira 50 meter antara makam Imam Ghazali dengan makam Ali Farmidi. Imam Ghazali bila dia nak melakukan mujahadah al-kasbi wal itila', dia cari guru. Yang pertama gurunya bernama Yusuf Nasaj. Yusuf Nasaj ni bila ditemui oleh Imam Ghazali, dia terperanjat lah. Betul ke Tuhan nak belajar dengan saya? Saya ni kan orang bodoh. Tuhan kan ulama terkenal. Tapi Imam Ghazali yakin, orang yang ditemui itu memang seorang sufi yang sebenar, ada pengalaman mujahadah al-kasbi wal itila'. Macam-macam ujian yang dilakukan oleh Yusuf Nasaj untuk melihat betul ke Imam Ghazali ini nak belajar. Sedangkan dia seorang alim besar, jadi disuruh macam-macam buat kerja yang pelik-pelik. Tapi Imam Ghazali semua buat, semua dilakukan. Akhirnya beliau belajar. Apa di antara perintah guru? Pertama, engkau kena letak jawatan. Jawatan Imam Ghazali pada masa itu, kalau sekarang lah, macam naik chancellor. Ya? Dia pengarah Madrasah Nizamiyah di kota Baghdad. Yang kedua, hartanya mesti jual semua. Sebahagiannya boleh diguna, sebahagiannya wakafkan. Ketiga, tak boleh duduk di kota Baghdad, mesti pindah. Kenapa? Setiap masa, sepanjang masa, Imam Ghazali ini disibukkan oleh orang ramai. Tanya masalah itu, masalah ini. Urusan hidup. Disibukkan oleh urusan hidup. Jadi akhirnya Imam Ghazali berpindahlah ke Damsyik. Di sana dia duduk di dalam sebuah masjid selama 10 tahun. Di situlah Imam Ghazali melakukan mujahadah al-kasbi wal itila', kemudian balik ke Baghdad selama 1 tahun. Jadi selama 11 tahun, tuan-tuan. Kalau tuan-tuan baca
sejarah bagaimana Imam Ghazali melakukan mujahadah ini memang hebat. Akhir sekali tuan-tuan ya, yang panjang lagi lah keterangan mengenai apa ni mujahadah al-tasfi wal ittilah. Ibnu Khaldun kata, bila kita ini melakukan, bila seorang Muslim, seorang mukmin melakukan mujahadah al-tasfi wal ittilah di bawah bimbingan pengawasan seorang guru mursyid, kata Ibnu Khaldun, maka diri orang tersebut akan berlaku dua perkara yang berlawanan. Dalam diri orang melakukan mujahadah al-tasfi wal ittilah ini akan berlaku dua kejadian yang berlawanan. Yang pertama, aspek jasmani semakin lemah, makin lemah, makin lemah, makin lemah. Aspek rohani sebaliknya semakin kuat, semakin kuat, semakin kuat. Kan berlawanan. Kata apa ni Ibnu Khaldun, sampai satu peringkat jasad orang tersebut sampai ke tingkat lemah, selemah-lemahnya, rohaninya kuat sekuat-kuatnya. Ketika itulah tuan-tuan, roh orang tersebut seolah-olah keluar daripada penjara tubuh badannya. Bebas. Walaupun hidup, dia bebas. Roh itu bebas. Maka kata Ibnu Khaldun, ketika itulah orang tersebut digelarkan insanun ruhiyun. Kita ni insanun jasmani. Pasal apa? Jasmani kita mengurung roh kita. Roh kita tak boleh berfungsi lebih daripada biasa. Kita hanya guna roh untuk melihat, untuk mendengar, untuk bergerak. Tapi apabila sampai ke peringkat tadi insanun ruhiyun, roh kita bebas daripada penjara tubuh badan kita. Kebebasan roh kita ini tuan-tuan berlaku bila kita mati. Bebas betul. Tapi bila berada dalam keadaan insanun ruhiyun, ini juga mati, yang dinamakan mati ikhtiari, yang disebut juga dengan istilah fana. Disebutkan fana. Saya pernah terangkan di sini dalam kuliah saya yang lepas. Kalau kita telitikan, Islam ini mengajar kita ada 3 jenis kematian. Pertama, tidur. Macam mana kita kata tidur itu mati? Sebab Rasulullah ajar kita doa. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da amatana wa ilaihi nusyur. Alhamdulillah yang menghidupkan kami sesudah Allah mematikan kami. Jadi tidur itu macam mati. Ini kematian yang pertama. Bila kita jaga, itu Alhamdulillahilladzi ahyana. Alhamdulillah Allah yang menghidupkan kami ba'da amatana, sesudah Allah mematikan kami tadi ketika tidur mati. Ini mati yang pertama. Mati ini kita tak takut ya. Kita suka saja. Sebab apa? Roh kita balik semula. Kita sedar. Kematian yang kedua ialah kematian yang sebenar. Ini kita semua dah tahu, dah faham. Mati betul. Ini dinamakan
al-mautu ittirari. Terpisahnya roh dengan jasad selama-lamanya. Jasad kita akan dikebumikan. Roh kita pergi ke mana? Ke alam barzah. Kematian yang ketiga ialah maut. Al-mautu ikhtiyari. Mati ikhtiyari. Inilah bila melakukan mujahadah al-kasbi wal-itila'i, lama-kelamaan Allah panakkan kita. Maka ketika dipanakkan itulah, ketika seorang itu dipanakkan oleh Allah, ketika itulah diistilahkan mati ikhtiyari. Tapi seseorang yang dipanakkan oleh Allah dalam keadaan mati ikhtiyari itu, tuan, macam mati betul. Napas tidak ada. Ya. Saya tak tahu nadi ya, tapi napas tak ada. Macam orang mati. Ada hamba Allah, tuan-tuan, yang jatuh dalam air, jatuh dalam tasik yang airnya jernih, jatuh terus terduduk berjam-jam daripada pagi sampai petang. Bila orang kampung cari-cari berjumpa dalam keadaan duduk, orang kampung menyangka tentulah dah mati. Dia ini jatuh ke tasik ini mulai pagi pukul 9, pukul 10. Sekarang sudah lewat waktu asar. Jadi orang kampung angkat, disangkanya mati. Napas pun tak ada, apa pun tak ada. Tapi entah macam mana, bila sudah dibersihkan dia, dilunjukkan macam orang mati, tiba-tiba orang ni hidup, bergerak. Orang ni bercerita, dia kata bila dia terjatuh saja di tasik ini, dia rasa berada di dalam sebuah masjid, orang ramai sedang berzikir. Jadi dia pun bersilalah duduk berzikir sama orang ramai. Itulah pengalaman itu diceritakan oleh hamba Allah. Sebab itu mati ikhtiar ni macam mati betul. Kadang-kadang seorang itu mati ikhtiari disangka mati betul, dimandikan, disolatkan, dikebumikan. Tidak salah lah, sebab tidak ada orang yang tahu. Jadi cerita-cerita seperti ini bukan satu dua cerita, ya, banyak pengalaman orang yang dipanakkan oleh Allah berada dalam maut ikhtiari, betul-betul macam mati. Kalau kita panggil doktor pun, dia akan sahkan orang ini dah mati. Tapi sebenarnya nanti rohnya balik semula, hidup. Jadi ketika itulah tuan-tuan, Allah Subhanahu Wa Taala, ya, Isra' mi'rajkan roh orang tersebut ke alam malakut, ke alam malakut, kejadian di langit dan di bumi. Contohnya ialah gunungan ulul albab. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil li ulil albab. Apa sebab ulil albab ini di Isra' mi'rajkan oleh Allah rohnya tanpa jasadnya? Karena mereka sentiasa fikir dan tafakkur. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Terus berzikir dan tafakkur. Amalannya inilah. Tapi mestilah dibawa
bimbingan seorang syekh mursyid. Kalau tidak, tak boleh. Jadi daripada apa yang saya terangkan tadi tuan-tuan, kita memang diberi peluang oleh Allah untuk menjalani Isra' Mi'raj dengan ruh tanpa jasad. Sebab itulah ayat yang mula-mula saya bacakan dalam mukadimah kuliah pada malam ini, Allah berfirman sebagai penutupan kuliah ni. Bismillahirrahmanirrahim. Awalam yanduru fi malakutis samawati wal ard wa ma khalaqallahu min syai'in. Awalam yanduru, mengapakah manusia itu tidak mau melihat? Melihat ke mana? Fi malakutis samawati wal ard, ke alam malakut, kejadian-kejadian di langit dan di bumi. Wa ma khalaqallahu min syai'in, dan ke alam malakut tiap-tiap sesuatu yang Allah ciptakan. Ini Allah perintah kita supaya kita menjalani Isra' Mi'raj dengan roh. Dengan cara Isra' Mi'raj dengan roh, maka barulah kita dapat melihat resi-resi Allah di alam malakut, kejadian di langit dan di bumi. Awalam yanduru, kenapa manusia itu tidak mau melihat dengan pandangan roh mereka, pandangan hati mereka, ke dalam malakutis samawati wal ard, ke dalam alam malakut, kejadian di langit dan di bumi. Wa ma khalaqallahu min syai'in, dan ke alam malakut tiap-tiap sesuatu yang Allah ciptakan. Ini perintah Allah, tuan-tuan. Jadi mudah-mudahan kita dapat memahami, dan satu masa nanti kita boleh dapat bimbingan seorang syekh mursyid. Mudah-mudahan kita dikurniakan Allah Isra' Mi'raj dengan roh tanpa jasad. Roh dengan jasad ini hanyalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setakat ini saja malam ni, wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina wa ummahatina wa li dhawil huquqil wajibati alaina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.